Iawn, plis trwch gyda fi i Luc penod 1. Dyn ni'n edrych ar Luc penod 1. Dyn ni dal yn yr un benod, ni ddim wedi symud eto. Dyn ni wedi cyrraedd adnod 57. A dyn ni wedi ddarllen o 57 i ddiwedd y benod. Dyw e ddim yn rhy hir. A na i roi recap i ni mewn munud nawr, so peidiwch â phoeni os chi wedi methu darn ohono fe. Felly, Luc 1, 57 i ddiwedd y benod. Am Elizabeth, cyflawnwyd yr amser iddi esgor a ganwyd iddi fab. Clywodd eich ymdogion a'i pherthnasau am drigaredd fawr yr arglwydd iddi, ac yr oeddent yn llawen ychi gyda hi. Ar 8fed dydd deithant i enweidi ar y plentyn, ac yr oeddent am ei enwi ar ôl ei dad Zacharias. Ond atebodd ei fam, nage, Ioan yw ei enw i fod. Meddent wrthi, nid oes neb o'r deulu ar enw hwnnw arno. Yna gofynasant drwy arwyddion i'w dad sut y dymunau ef ei enwi. Galwodd yntau am lechen fach ac ysgrifennodd, Ioan yw ei enw. A synodd pawb. Ar unwaith, rhyddhawyd ei enau a'i dafod a dechreuodd lefaru a bendithio Duw. Daeth ofn ar ei holl gymdogion a bu trafod ar yr holl ddigwyddiadau hyn drwy fynyddu'r Jwdea i gyd. A chadwyd hwy ar gof gan bawb a glywodd amdanynt. Beth gan hynny fydd y plentyn hwn, meddent? Ac yn wir, yr oedd llawr arglwydd gydag ef. Llanwyd Zacharias ei dad ef ar ysbryd glân, a phroffwydodd fel hyn. Bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, am iddo ymweld a'i bobl a'i prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hi Dafydd ei was, fel y llefarodd trwy enau ei broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Gwaredigaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sydd yn ein cysau. Fel hyn y cymerodd drigaredd ar ein hynafiaid, a chofio ei gyfamod sanctaidd. Y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad, yr rhoddau i ni gael ein hachub o afael gelynion, a'i addoli yn ddiofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fronef holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fy mhlentyn gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawrfydd oddi uchod un plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau, a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Yr oedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd, a bu yn yr anialwch hyd y dydd y dangoswyd ef i Israel. Amen. Iawn. Wel, chydig bach o recap i chi te. Dyn ni wedi bod yn edrych ar Luc penod 1. Os chi ddim wedi bod gyda ni, be ni wedi gweld yw yr angel Gabriel yn ymddangos nawr i ddau berson, Zacharias a Mair. Mae dau fabi wedi cael ei gaddo, os chi'n cofio, Ioan a Iesu. A mae manylion penodol wedi cael ei roi am y ddau, oherwydd maen nhw'n arbennig, maen nhw'n rhan o fwriadau Duw. Mae Ioan wedi cael ei anfon fel rhagfleunydd, rhywun sydd i ddod o flaen i baratoi pobl Israel ar gyfer Iesu, ac yna mae Iesu y babi, wrth gwrs, yn mynd i ddod i achub ei bobl. A felly, dau fabi wedi cael ei addo, a i ni wedi gweld hefyd, mae hwn yn bwysig, Zacharias yn araf i gredu, yn gwrthod credu beth oedd yr angel wedi dweud, ac oherwydd hynny, mae wedi cael ei wneud yn fyd, oedd e'n methu siarad. Ac felly, mae e wedi bod nawr am 9 mis yn methu siarad. Okay? Felly byddai rai o'ch chi'n joio hwnna, sa'n gwybod. Ond byddai lot o'ch chi, rhai yn enwedig fi'n nabod yma, byddai'n cysau y syniad bod chi'n methu siarad am 9 mis. Sa'n mynd i enw nac edrych ar neb, ond fi'n gwybod mae yna lot o'ch chi, y syniad o beidio gallu sgwrsio gyda pobl a mynegu chi na'n trwy siarad, byddai fe'n ofnadw. Dychmygwch hynny. A ddwn ni nôl at hynny mewn eiliad. Hefyd wedyn, ni wedi gweld can Mair, os chi'n cofio, ath Mair wedyn at Elizabeth. Oedd Elizabeth trwy waith yr ysbryd wedi
cael gwybod pwy oedd y babi yma yng Nghroth Mair, ac oedd hi'n llawenhau, ac oedd Mair yn llawenhau, oedd pawb yn llawenhau gyda'i gilydd. Nawr, yn dilyn hynny nawr, mae'r amser wedi dod i Ioan gael ei eni. A felly dyna lle i ni arni nawr, dyna gosod yr olygfa. A'r peth cyntaf dyn ni'n dod i weld yw fod yr arglwydd ddim wedi gorffen gyda Zacharias ac Elizabeth eto. A i ni'n gweld fan hyn, y pwynt cyntaf eisiau edrych arno yw'r ffaith fod Duw ar waith ac yn gweithio drwy adfyd. Dyw ddim jyst yn gweithio ar wahân neu gweitha adfyd, adversity, neu affliction, mae'n gweithio drwy adfyd. Mae'n gweithio trwy y pethau anodd yma mae pobl yn profi. Dyw e ddim fel petai Duw yn gweithio mewn un lle, ond ar yr un pryd mae rhaid i ni wynebu'r adfyd yma sydd rhywsut tu hwnt i allu Duw. Dim o gwbl. A dyma sefyllfa te. Mae'r babi'n cyrraedd tu Elizabeth a Zacharias, wrth gwrs, mae'r babi'n cyrraedd, a mae'r teulu a'r ffrindiau i gyd yn dod. Maen nhw gyd, y gymuned i gyd, fel petai nhw'n dod at ei gilydd, yn clywed y newyddion da, a mae pawb yn dathlu. Mae pawb yn llawenhau. A mae hwnna'n normal nag yw e. Pan mae babi'n cael ei eni, ni gyd yn gwybod hyn, mae pawb yn hapus, mae pawb yn llawenhau ac yn dathlu gyda chi, bydde fe'n od os bydde nhw ddim. Ond os chi'n sylwi fan hyn, un peth sydd yn amlwg iawn yw bod yna ymwybyddiaeth fod yna rhywbeth yn arbennig iawn am y sefyllfa yma. Os edrychwch chi ar adnod 58, clywodd eich ymdogion a'i pherthnasau am drigaredd fawr yr arglwydd iddi. Hynny yw, mae yna ymwybyddiaeth bod yna rhywbeth special iawn wedi digwydd fan hyn, oherwydd oedd Elizabeth mor hen. Oedd e ddim yn naturiol bod hi wedi gallu beichiogi Elizabeth a Zacharias mor hen. A beth maen nhw'n dod i ddeall yw fod Duw wedi gweithio mewn ffordd rhyfeddol yn ei bywyd hi. Wedi ei bendithio hi, trigarhau mewn ffordd anar. Pan ti'n ifanc neu plentyn pan ti'n hen, beth bydde hi'n dewis? Pan mae'n ifanc, wrth gwrs. Ond yn ei ddoethineb, beth mae'r arglwydd wedi wneud yw mae wedi tynnu yn ôl ei fendith am gyfnod mwyn iddi hi brofi bendith hyd yn oed yn fwy yn y dyfodol. A'r fendith yna bod hi'n cael bod yn rhan o bwrpasau rhyfeddol, goriwch naturiol Duw. Meddyliwch, mae hi nawr wedi cael y fraint o fod yn fam i Ioan Fedyddiwr, yr un oedd wedi cael ei ddewis yn ôl gair Duw cannoedd o flynyddoedd yn ôl, i rhagflaenu Iesu Grist, y Meseia. Na chi fraint yw hwnna. Ac os bydde hi'n cael y dewis yna ar ddechrau bywyd, wyt ti eisiau cael bod yn rhan o fwriadau Duw yn y fath ffordd hyn, bydde di'n mynd, ie. Ond mae'n anodd pan i ni yn wynebu y sefyllfa yna ar y pryd, nag i ni, pan i ni yng nghanol yr adfyd ar y pryd, a chi'n meddwl, pam arglwydd? Pam nag wyt ti'n fodlon fy mendithio fi yn y ffordd i fi eisiau cael fy mendithio? A'r ffordd mae pawb arall yn cael ei bendithio. Pam nag wyt ti'n fodlon bod fi'n cael plentyn fel mae pawb arall yn cael plentyn falle yn ei ieuenctid? Beth i ni'n dod i weld yw, hyd yn oed trwy'r adfyd yna, mae'r arglwydd yn mynd i fendithio, yn mynd i weithio. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld hynny. A'r ymateb ddyle fod yn ein calonau ni felly te, yw, wel, allwn ni ymddiried, os i ni'n gwybod bod Duw yn dda, a'i bwrpasau fe ar ein cyfer ni yn dda, i ni'n gallu ymddiried yng nghanol yr adfyd gan wybod mi fydd pethau'n dod mas fel mae Duw yn dymuno. Mi fydd Duw yn cyflawni ei bwrpasau sydd daioni i ni. Mae'n anodd ar y pryd. A chi'n gwybod beth sy'n demtasiwn ar y pryd? Yw i ni chwerwi, i ni fynd yn grac. Dyw pethau ddim yn mynd fel i fi moyn iddyn nhw fynd, fel fi'n disgwyl dylsyn nhw fynd. A ni'n gofyn y cwestiwn, os yw Duw yn yngharu fi, pam nag yw pethau'n mynd fel fi eisiau iddyn nhw fynd? Falle bod Elizabeth wedi gofyn y cwestiwn yna. Sa'n gwybod? Byddwn ni'n synnu dim os bydd Elizabeth wedi gofyn. Arglwydd, os wyt ti'n yngharu fi, os wyt ti'n dduw da, pam nag i fi wedi cael plant fel mae pawb arall wedi cael plant yn ei ieuenctid? Dyw hi ddim yn cael yr ateb ar y pryd. Ond wrth allu edrych yn ôl, mae hi'n gallu clodfori'r arglwydd. Mae'r arglwydd wedi bod mor drigarog tuag atai. Mae wedi trefnu rhywbeth bydde hi byth wedi gallu rhagweld. A nid yn unig fod hi'n profi bendith trwy adfyd,
Ond mae Zacharias yn hefyd. So os chi'n edrych ar hanes Zacharias, beth sy'n digwydd? Mae nawr, ar y cyd-destun os chi'n cofio, mae yr 8fed dydd ar ôl i Ioan gael ei eni, a pryd hynny bydden nhw'n mynd i enweidi ar y plentyn, a mae'n debyg bod e'n family affair, mae pawb i gyd yna gyda'i gilydd. A maen nhw pryd hynny, pan nhw'n enwi plentyn, dyna pryd bydden nhw'n swyddogol yn rhoi enw i'r plentyn ar yr 8fed dydd, right? So maen nhw'n mynd yna, a maen nhw'n cymryd yn ganiataol mae Zacharias bydde enw'r plentyn. Yr opsiynau fel arfer yw einau Zacharias neu enw arall sydd o'r teulu. Dyna beth bydden nhw'n neud. Okay? So, maen nhw'n edrych ac yn disgwyl nawr, o na fe, Zacharias Jr. yn mynd i gael ei enwi fan hyn yn swyddogol. A mae Elizabeth yn troi rownd, na, Ioan fydd ei enw fe. Ac wrth gwrs mae'r teulu a'r cymdogion yn gwybod, sdim Ioan yn y teulu, dyw'r enw na ddim yn ei unrhyw fath o synwyr. A felly yn sydyn, maen nhw'n dechrau poeni, os o beth digwydd fan hyn gyda Elizabeth bod hi'n cymysgu neu beth. So maen nhw'n troi at Zacharias, sydd wrth gwrs methu siarad. A mae dal yn fyd. A maen nhw'n gofyn iddo fe, a mae'n meddoniol, achos maen nhw'n gwneud stymiau, os chi'n sylwi, ar Zacharias. Sy'n byd yn bod gyda'i gliwau, ond am ryw reswm, maen nhw dal yn rhoi rhyw fath o stymiau. Mae'n gallu clywed yn iawn, jyst methu siarad mae ond beth bynnag. Maen nhw'n treol, neu rhyw actions, beth wyt ti'n meddwl dylai enw fe fod. A mae'n cael rhyw dablet bach llechen falle, neu carreg, a mae'n ysgrifennu arno fe, Ioan yw ei enw. Okay? Ac yn sydyn, mae enw fe'n cael ei agor, a mae'n gallu siarad eto. Beth sy'n digwydd fyna? Beth sy'n digwydd? Pan mae fyna, mae Duw yn dewis agor gennau Zacharias. Pam fan hyn? Pan mae e'n cyhoeddi Ioan fydd ei enw. Nag yw hwnna'n ddiddorol. Wel, mae wedi bod mewn sefyllfa lle dyw e ddim yn gallu siarad oherwydd bod e ddim wedi credu'r neges. Os chi'n cofio, mae'r angel yn datgan hynny iddo fe. A mi ti beidio â chredu fy neges, mae wedi cael ei wneud yn fyd. Ond mae'r ffaith bod e nawr newydd ddatgan, Ioan yw ei enw, yn dangos fod e wedi dysgu pwyso ar addewidion Duw. Mae e wir yn credu. Chi'n gweld unwaith mae'r enw'n cael ei roi i'r babi, mae popeth yn dod mas. Hynny yw, dyw e ddim bellach yn gallu just credu yn ei derbyn yn ei galon ei hun y neges yma mae'r angel wedi dweud, achos mae cwestiynau mynd i godi. A ni'n mynd i weld y cwestiynau'n codi mewn munud. Yn sydyn, unwaith maen nhw'n galw'r babi'n unrhyw beth ond am Zacharias neu rhyw enw yn y teulu, mae pawb yn gwybod fod y babi yma am ryw reswm yn wahanol. Mae yna rhywbeth gwahanol am y babi. Pam? Pam galw fe'n Ioan? A mae rhaid iddyn nhw esbonio rhywbeth wedyn, yn dos e? Chymod, mae'n hawdd i ni dderbyn gair gan yr arglwydd, right? A bod e jyst rhwng o ni ar arglwydd. Ond unwaith mae hwnna'n dod yn gyhoeddus, mae'n gallu bod yn lot anoddach delio gydag e. Unwaith mae pobl yn dechrau gofyn cwestiynau i ni, mae'n lot mwy awkward nag yw e. Achos mae pobl yn dechrau gofyn, pam hyn, pam llall? A dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Os liciwch chi, ffydd Zacharias yn ngair yr arglwydd yn dod yn gyhoeddus. Mae e'n cyhoeddi o flaen pawb, na, Ioan yw ei enw fe. A pan mae'r cwestiynau nawr yn mynd i ddod, pam hynny, maen nhw'n mynd i orfod dweud, mae Duw wedi gweithio fi. Mae dyna beth yw ei enw fe. Pam hynny te? Mae yna knock-on effect, wrth gwrs. Neu fod yn nadoligaidd, mae yna snowball effect. Lle mae lot o gwestiynau yn codi unwaith eto. A gwraidd y mater fan hyn te yw, mae'n cael ei roi mewn sefyllfa lle mae'n gorfod dweud, ydw i'n convinced neu ydw i ddim yn convinced mae dyma yw cynllun Duw. A mae e. Mae'n rhoi'r enw i'r babi. Ac yn sydyn mae enau fe'n cael ei agor. A be mae'n neud? Mae'n moliannu Duw, os sylwch chi. Mae'n clodfori Duw. Unwaith mae geg yn cael ei agor, nid amheuaeth sydd yn dod mas, nid cwestiynau, ond clod i'r arglwydd. Na chi ddiddorol, ynddo fe? Mae e newydd brofi adfyd, 9 mis o dawelwch. Bydde hwnna'n sicr yn anodd i rywun yn ei sefyllfa fe, yn enwedig gyda genedigaeth babi ar y ffordd, a babi arbennig gyda hynny. Ond drwy'r adfyd yna, mae'r arglwydd wedi dysgu fe.
dysgu fe i ildio i'r arglwydd mewn gwirionedd, i ewyllus yr arglwydd, dysgu fe i drystio yn yr arglwydd. A dyw e ddim yn chwerw ar y diwedd, os chi'n sylwi. Pam bod yr arglwydd wedi mynnu bod fi'n cael fy wneud yn fyd? Na, mae e'n clodfori'r arglwydd. Diolch arglwydd am weithio ynddo fi. I ddod â fi'r pwynt yma lle fi nawr yn ildio i dewyllus di ac yn gallu mwynhau y bendithion sydd yn dod drwy ildio i dewyllus di. Na chi anhygoel yw hynny'n dy fe? Pan mae Duw yn gweithio yn ni, beth yw'r temtasiwn chwerwi? Mynd yn grac gyda'r arglwydd, cwestiwn ni. Pam? Yn lle, os chi eisiau cwestiwn ni rhywbeth, cwestiwn ni, tybed pa dda mae'r arglwydd yn mynd i ddod mas o'r adfyd yma. A fi eisiau nodi'r pwynt, mae adfyd Zacharias yn wahanol iawn i Elizabeth. Mae un yn self-inflicted mewn gwirionedd. Mae Zacharias, fe ysdi dewis mae wedi gwrthod credu neges yr arglwydd. Ond hyd yn oed wedyn, trigaredd Duw yw ei adfyd yw'r treialon mewn wynebu cael ei wneud yn fyd, achos mae Duw yn gwneud hynny, nid mwyn tynnu fel lawr, ond mwyn codi fel lan. Dod â fe i le lle mae'n gallu mwynhau bendithion Duw, addewidion Duw, pwrpasau Duw. Nid beth mwyn tynnu ni lawr mae'r arglwydd yn rhoi adfyd i ni, ond mwyn ein dyrchafu ni, a'n cynorthwyo ni, ein bendithio ni, ein trawsnewid ni mewn gwirionedd. A felly mae'r arglwydd yn nid jyst caniatáu adfyd gyda llaw, trefnu adfyd. Dyw e ddim tu hwnt i ewyllus a bwriadau Duw. Os i ni mewn adfyd, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Weithiau mae'n adfyd i ni wedi creu ein hunain. Mae'n broblemau ni wedi creu. Weithiau dyw e ddim, oedd Elizabeth ddim wedi gwneud unrhyw beth, a mae Duw yn gwneud hynny'n glir. Ond eto mae'r arglwydd yn defnyddio'r cyfan gogoniant iddo fe ac daioni ei bobl. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Nawr, yr ail bwynt bore yma te. Mae'r newyddion da yn mynd ar led oherwydd i fuddod ei bobl. Os chi'n sylwi, mae i fuddod Elizabeth a Zacharias a'r ffaith bod nhw wedi dal i gredu'r neges a galw'r plentyn yn Ioan wedi arwain at fod y neges yn cael ei ledaenu. Be sy'n digwydd yw fod pawb nawr nid yn unig yn cael ei synnu gan y ffaith fod ceg Zacharias wedi cael ei agor, ond maen nhw'n, os chi'n sylwi, yn gofyn lot mwy o gwestiynau ynglyn â'r babi. Mae'r newyddion nawr, mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd fan hyn. Mae yna rhywbeth gwahanol am y babi yma. Mae yna ymwybyddiaeth, a nid jyst ymhlith ei teulu nhw, os chi'n sylwi. Adnod 65 ymlaen, daeth ofn ar ei holl gymdogion a byd trafod ar yr holl ddigwyddiadau hyn trwy fynyddu'r Jwdea i gyd, a chadwyd hwy ar gof gan bawb a glywodd amdanynt. A'r cwestiwn yw, nid y cwestiwn yw, beth ddigwyddodd mwyn caniatáu i geg Zacharias i agor, ond y cwestiwn yw, beth gan hynny fydd y plentyn hwn? Beth fydd y plentyn yma? Chi'n sylwi'r pwynt? Mae yna rhyw ymwybyddiaeth fod yna rhywbeth gwahanol am y plentyn yma. Ioan. Pam Ioan? Pam fod Duw wedi dymuno rhoi y plentyn yma iddyn nhw mewn rhyw ffordd gwirthiol? Mae rai bod y cwestiynau wedi dechrau codi wrth gwrs. A bod Elizabeth a Zacharias, oherwydd eu bod nhw wedi bod yn ifydd nawr yn cyhoeddi rhywfaint o leia o'r neges yma. A mae un diwynydd yn dweud hyn. The remarkable happenings filled the minds of the people with the conviction that God was present in their midst and was carrying out his plan on earth. A dyna sydd yn digwydd fan hyn. Mae yna ymwybyddiaeth yn codi. Mae Duw fan hyn. Mae Duw ar waith fan hyn. Mae Duw yn symud fan hyn. A pan mae hynny'n digwydd, mae pobl, mae Cristion yn codi. Neu mae Cristion yn llosgi, bydd yr ai'n gweud. Yn sydyn mae yna ymwybyddiaeth. Mae rhywbeth yn wahanol fan hyn. A mae'r un peth yn wir pan mae Duw yn gweithio heddi. Mae'r un peth yn wir pan mae Duw ar waith yn ein dydd ni, yn ein bywydau ni. Pan i ni'n i fyddhau i air Duw ac yn profi bendithion a ffrwyth o waith a chybol Duw a gwaith sancteiddio Duw yn ein calonnau ni,
Mae yna ymwybyddiaeth yn codi yn y bobl sydd yn y cwmpas ni, bod Duw yn presennol i hyn yn ein plith ni. A mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hynny. Mae eisiau ni fod yn sensitif i hynny. Ar adegau, i ni ddim yn. Yn sicr, dyn ni wedi gweld yn ein eglwys ni yn yr wythnosau'r misoedd diwetha, bod yna ymwybyddiaeth ymhlith pobl o'n cwmpas ni o'r dre fod Duw ar waith, fod Duw yn bresennol, fod Duw yn symud. A mae eisiau ni fod yn sensitif i hynny. Mae eisiau ni fod yn agored i weld sut mae Duw yn symud yn ein plith ni. Yn fan hyn, unwaith mae'r cwestiynau'n codi, beth ddyle fod yn digwydd wedyn yw fod Elizabeth a Zacharias yn mynd ac yn dweithio nhw. Mae'r arglwydd yn dod. Mae Ioan wedi cael ei roi mwyn paratoi y ffordd ar gyfer y Meseia. Byddwch yn barod. Ac yn yr un ffordd, pan mae ymwybyddiaeth o'r arglwydd yn dod trwy ein fuddod ni, mae eisiau bod ni hefyd yn barod i roi atebion i bobl o'n cwmpas ni pan mae cwestiynau yn codi. Nawr, y trydydd pwynt yw ymateb Zacharias. A fi gorffen gyda hyn. Dyn ni ddim am edrych yn fanwl iawn ar hyn achos mae'n eitha hir, ond mae yna broffwydoliaeth yn cael ei roi gan Zacharias. Mae Zacharias nawr yn gallu siarad nag yw e. A'r un peth hyfryd yw, mae wedi dechrau off, meddyliwch chi nawr a Zacharias, rhyw 2 wythnos yn ôl pan edrychwn ni arno fe, diffyg ffydd. Gwrthod credu'r neges. Trwy waith yr ysbryd glân, mae wedi mynd o fod yr un sydd yn amheuwr neu'n gwrthod derbyn y neges, i nawr fod yn un sydd wedi lenwi ar ysbryd glân ac yn cyhoeddi neges. Na chi rhyfeddol yw hynny, bod e'n proffwydo, bod e'n rhannu gair Duw gyda phobl eraill. A pwy sy'n heiddi'r clod am hynny? Yr arglwydd, achos mae'r arglwydd wedi gweithio yn ei galon e. Mae'r arglwydd yn symud yng nghalon Zacharias. A chi'n gwybod, mae'r un peth yn wir gyda ni. Wrth gwrs, mae'r arglwydd yn gallu cymryd, a gyda pobl yn cwmpas ni, mae'n gallu cymryd amheuwyr, pobl sydd â diffyg ffydd, pobl sydd yn wrthodwyr yr Efengyl, erludwyr yr Efengyl, i fod yn bobl sydd yn cyhoeddi neges Duw, sydd yn rhannu neges, sydd yn ymhyfrydu yn yr arglwydd a iachawdwriaeth. Ydyn ni'n credu hynny? Ydyn ni'n cofio hynny bore yma? Ydyn ni'n ymwybodol o hynny pan ni'n rhannu gair Duw? Y temtasiwn yw, pan ni'n edrych ar bobl eraill, bod ni bron yn meddwl o flaen llaw bod nhw ddim yn mynd i dderbyn rhai bobl. I ni'n gallu edrych ar bobl a meddwl maen nhw mor ffyrnig yn erbyn yr Efengyl, sdim chans bod nhw'n mynd i dderbyn, sdim pwynt rhannu'r Efengyl gyda nhw, achos sdim chans bod nhw'n mynd i ddod. Chwa nonsens yw hwnna, nonsens llwyr yw e. Mae hwnna yn ymddwyn fel petai nhw yn gyfrifol am pa mor rymus yw waith yr ysbryd glân yn ei bywydau nhw. Achos dim ond gwaith yr ysbryd glân sydd yn achub. Yr ysbryd glân sydd yn dod agor llyged, so dyw e ddim ynglyn â pa mor ddall yw rhywun, mae ynglyn â pa mor rymus yw'r ysbryd i agor llyged rhywun. I ni'n edrych ar bobl yn gwbl anghywir os i ni'n meddwl mai eu cymeriad nhw yw'r ffactor sydd yn mynd i ganiatáu yr Efengyl i lwyddo yn eu calonau nhw, neu wneud i gartre yn eu calonau nhw, neu ddim. A felly mae eisiau ni gofio hynny. Does neb y tu hwnt i waith neu grym a chibol yr arglwydd a gwaith yr ysbryd glân. Mae'r arglwydd yn gallu achub pwy bynnag y dymuno fe, pryd bynnag y dymuno fe, a faint bynnag o bobl y dymuno fe. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny ac yn pwyso ar hynny. A felly, dyn ni'n dod i weld bod Zacharias wedi cael ei drawsneu, oedd e ddim yn wrth yn y lle cyntaf, mi oedd e'n ddiffygiol mewn ffydd. A mae'r arglwydd wedi dod â fe i fod yn un sydd nawr yn proffwydo. A beth mae'n dweud e? Wel, yn gyntaf mae'n moli'r arglwydd. Bendigedig fydd o arglwydd yw Israel, adnod 68. A mi ddo ymweld â'i bobl a'i prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hi Dafydd ei was. Beth mae'n dweud fan hyn? Mae'n moli'r arglwydd am bod yr arglwydd wedi dod i'w hachub nhw. Un hachub ni, mae'n dweud. A mae'n rhywbeth pwysig fan hyn, right? Mae'n un peth i glywed y neges ac i dderbyn bod Duw yn dweud y neges, mae'n beth arall i hawlio
reality y neges neu ffrwyth y neges drostoch chi. A dyna mae Zacharias yn neud fan hyn. Mae'n dweud, diolch Arglwydd am ddod i'n hachub ni. Ti wedi dod i'n hachub ni, a dyn ni'n clodfori ti am hynny. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Alla i ddweud, falle bod rhywun yn mynd i gael anrhegion yn y Nadolig yma, a falle bod chi'n dod ato gyda anrheg, a fi'n gallu dweud wrthoch chi, wel, ti wedi dod ato i mwyn rhoi anrheg i fi. Ond mae hwnna'n wahanol i ddweud, diolch am yr anrheg yma, dwi wrth fy modd gyda'r anrheg yma. Rwy ti mor hael am roi'r anrheg yma i fi. Mae un yn cydnabod y weithred, mae'r llall yn derbyn y weithred. Beth mae'r broffwydoliaeth yma'n dangos i ni yw Zacharias yn cofleiddio'r neges, yn derbyn y neges drosto fe hunan, os liciwch chi'n hawlio'r neges. Fi'n siŵr bod chi gyd wedi clywed yr efengyl, wedi clywed a chi'n gwybod ydych chi wedi cofleiddio y neges? Ydych chi wedi derbyn drostoch chi'ch hunan? Wedi molianu'r arglwydd ac yn gallu dweud, diolch bod ti wedi dod i godi gwaredigaeth gadarn i fi. Wedi dod i ddod i'n hachub ni, fel mae Zacharias yn dweud fan hyn. Mae'n hawlio fe drostyn nhw hunan. A nid yn unig hynny, mae'n sôn am y math o waredigaeth sydd wedi cael ei ddarparu. A mae'n ddiddorol achos sut mae Duw wedi achub, mae'n dechrau off yn swnio fel petai ddim rili wedi deall y broffwyd, y neges, y math o achubwr mae Iesu'n mynd i fod. Os chi'n sylwi, adnod 71 ymlaen, mae'n sôn am waredigaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sydd yn ein cysau ni. Adnod 73 wedyn, cael ein hachub o afael gelynion, unwaith eto. Adnod 74 yw hwnna, cael ein hachub o afael gelynion. So, ydy e rili wedi deall y math o waredigaeth mae Duw wedi darparu trwy Iesu Grist? Wel, ydy mae achos mae eisiau ni ddarllen y cyfan yn ofalus. Dyma mae'n dweud mae'r arglwydd wedi darparu gwaredigaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sy'n ein cysau, a wedyn y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad, y rhoddai i ni gael ein hachub o afael ein gelynion a'i addoli yn ddiofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fronef holl ddyddiau ein bywyd. Ac yna, adnod 77, neu aio 76, a thithau fy mhlentyn, siarad am Ioan, gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy be? Gwaredigaeth trwy be? Trwy gael gwared ar y gelynion? Trwy gael gwared ar y rhufeiniaid? Na, trwy faddeuant ei pechodau. Trwy faddeuant ei pechodau. Mae wedi deall yn iawn, mae'n gwybod yn iawn beth yw bwriadau Duw. A felly, pan ni'n darllen am elynion fan hyn, mae'n bwysig bod ni'n deall Duw ddim yn siarad am y rhufeiniaid. Mae'n siarad am Satan. Mae'n siarad am farwolaeth. Mae'n siarad am ofn goblygiadau ein pechod ni. Barn Duw, yr holl beth yna sydd yn elynion i ni, ond i bai ein bod ni'n cael ein hachub oddi wrthyn nhw. Chi'n gweld, mae'n edrych ar y bygythiad yn debyg iawn i sut ni'n gweld Paul, enghraifft, yn Colosiaid, yn ei sôn am hynny mewn munud, yn siarad am y frwydr ar y groes. Y frwydr yn erbyn ein gelynion ni, lle mae'r arglwydd yn concro. A felly, mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall, mae nid y bygythiad yw pobl o'n cwmpas ni. Nid ein gelynion ni yw pawb arall. Mae yna demtasiwn yn enwedig yn ein dydd ni, ac yn enwedig mewn rhai diwylliannau, i feddwl mae y broblem yw pobl arall neu math arall o ddiwylliant sydd yn bodoli. Nage. Ein problem ni yw Satan, ei filwyr, ein pechod ni a goblygiadau hynny. Dyna pwy mae'r arglwydd a beth mae'r arglwydd wedi dod i'n hachub ni oddi wrtho. A dim ond un ffordd sydd i ddelio gyda hynny, sef maddeuant pechodau. A mae'n gorffen trwy fawrygu yr arglwydd mewn gwirionedd, adnod 78 a 79. Mae'n hyfryd beth mae'n dweud. Hyn yw trigaredd calon
ein Duw. Fe ddaw a'r wawrddydd oedd i uchod un plith i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Na, mae hwnna'n swnio bach yn gymleth, ond dyw e ddim. Hwn yw trigaredd calon ein Duw ni. Fe ddaw'r wawrddydd, neu fel wnaethon ni ddarllen yn Malachi 4, ychydig bach yn ôl, os chi'n cofio, mae'n dweud fyna, ond i chi sy'n fy ofni fe gyfyd hael cyfiawnder. Felly mae hael yn dod. Ond mae'n dweud fan hyn, mewn ffordd gwahanol, gwawrddydd. Mae gwawrddydd, mae goleuni mynd i ddod oddi uchod i'n plith ni. Mae golau mawr yn mynd i ddod o'r nefoedd lawr i'r ddaear i oleio be mae'n dweud y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau. I ni yn hywyllwch cysgod angau yn reddfol, yn naturiol. Dyna lle ydyn ni, yng nghanol marwolaeth ysbrydol, marwolaeth tragwyddol. A mae'r arglwydd wedi dod fel gwawrddydd i'n goleio ni i ei drigaredd a'i sancteiddrwydd e. A'r cwestiwn mawr yw, ydych chi wedi gweld y goleuni? Mae'n derm yn Saesneg yna, have you come to see the light? Ydych chi wedi gweld goleuni Iesu Grist? Y gobaith sydd ar gael, a'r maddeuant sydd ar gael, y bywyd newydd sydd ar gael. Trwy Iesu Grist, y gwawrddydd neu hael cyfiawnder sydd wedi dod mwyn iachau, mwyn maddau. Ydych chi wedi gweld yr arglwydd Iesu? Nawr, i gloi ac ymwyso'r cyfan te. Yn gyntaf, fel o'n i'n sôn am adfyd, os chi'n cofio ar y dechrau, ymddiriedwch fod Duw ar waith yng nghanol adfyd. Ymddiriedwch, pe bynnag mor galed yw hi arno ni, beth bynnag chi'n ei wynebu ar hyn o bryd, mi fydd yr arglwydd yn gweithio. Mewn ffordd dionis, mae yna ffactorau sy'n rhaid i ni gofio. Os i ni yn byw mewn anifuddod i'r arglwydd, peidiwch â disgwyl bod chi'n mynd i brofi bendith trwy hwnna. Mae'r arglwydd yn gwneud hynny'n glir nag yw e. Os i ni'n gwiro, os i ni'n mynd i'r ffordd yn hynny, mae disgwyl bod pethau'n mynd i fynd o ddrwg i waith. Ac eto mae trigaredd ar gael os i ni'n troi. Ond ymddiriedwch yn ffyrdd yr arglwydd. Yn ail, fel nath Duw gyda Zacharias, Elizabeth a Ioan, mae'r arglwydd yn defnyddio i bobl i amlygu ei bresenoldeb a'i bwrpasau i bobl o'n cwmpas ni. Byddwch yn sensitif i hynny. Gweddiwch y byddwch chi'n offeryn i'r arglwydd i amlygu ei bresenoldeb i bobl o'n cwmpas ni. Ond i fydde fe'n hyfryd os bydde rhywun yn dod ato ni Nadolig yma ac yn gallu dweud, fi'n gallu gweld fod Duw ar waith yn dy fywyd di. Dychmygwch hynny. Bod rhywun yn gallu dweud, fi'n gallu gweld fod Duw yn gweithio, fod Duw yn symud yn dy fywyd di, a fod yn rhywbeth all rhywun ddim gwadu. Dyna beth i ni eisiau, ynddo fe, gweld fod pobl eraill yn gallu gweld Crist yno ni. Yn drydydd, mae Duw yn trawsnewid Zacharias o fod yn ddiffygiol mewn ffydd i fod yn broffwydwr. A'r cyfan oherwydd fod yr ysbryd glân ar waith ynddo fe. Mae'n hawdd i ni edrych ar ein hunain a meddwl, wel, pwy ydw i? Be all Duw wneud gyda fi? Beth bynnag mae moyn yw'r ateb. Beth bynnag mae moyn. Trystiwch nid yn pwy ydych chi, ond pwy yw e. Mor ymys yw e i symud yn nerthol yn eich bywyd chi. Mae mor bwysig cofio hynny. Mae hefyd yn bwysig cofio, a mae hwn yn demtasiwn i ni hefyd fi'n credu, yn enwedig rhai ohonoch chi sydd falle â ymwybyddiaeth amlwg iawn o'ch gwendidau. Mae'n hawdd i chi deimlo fel hyn ydw i a fel hyn fyddai am byth. Fel hyn ydw i a fel hyn fyddai am byth. Dwi'n neb, ddim yn ddigon da. Y math yna o gymeriad gyda chi, eto mae eisiau pwyso nid ar pwy ydych chi, ond ar allu Duw i wneud ei waith yno chi. Mae rai yn ni ar temtasiwn i bwyso mwy fel yna nag eraill, ond eto mae eisiau cofio nid pa mor dda ydy ni sydd yn golygu bod ni'n tyfu. Pa mor gryf a pa mor abel yw'r ysbryd glân yw e. Nid ni. Ac yn ola wedyn, gobeithio ein bod ni fel Zacharias yn ymuno mewn gwirionedd yn y gan, yn rhyfeddu ar y ffordd mae'r arglwydd wedi darparu achubiaeth. Oddi wrth ein gelynion, a fod e wedi paratoi a trefnu a chibwr sydd yn achubwr ysbrydol.
a chibwr sydd yn delio gyda'n problem mwyaf ni, sef y frwydr yma i ni ynddo, lle ni drwy natur yn elynion i'r arglwydd. Mae Colosiau 2, yn ni'n sôn am hyn, Colosiau 2, 13-15 yn dweud hyn. Mae hwn yn dod o'r fersiwn Bible.net, so falle bydd e'n swnio'n wahanol i rai chi, ond mae'n ffordd hyfryd o ddweud e. Pobl baganaidd o'r cenhedloedd oeddech chi, yn farw yn ysbrydol o achos eich pechodau. Ond gwnaeth Duw chi'n fyw gyda'r Meseia. Mae wedi maddau ein holl bechodau ni ac wedi canslo'r ddogfen oedd yn dweud faint oedden ni mewn dyled. Cymerodd ei hun y ddogfen honno a'i hoelio ar y groes. Wedi iddo ddiarfogi'r pwerau a'r awdurdodau, arweiniodd nhw mewn prosesiwn gyhoeddus fel carcharorion rhyfel wedi ei concro ganddo ar y groes. Chi'n deall y pwynt? Mae'r arglwydd wedi'n cymryd ni o fod yn gwbl farw i fod yn gwbl fyw drwy ganslo'r ddogfen a maddau'n holl bechodau. Sut? Trwy gael buddigoliaeth dros y gelyn, trwy goncro Satan ar y groes. Mae'r rhyfel wedi ei orffen, wedi ei ennill, i ni nawr yn gallu mwynhau rhyddid gyda'r arglwydd. Felly dewch a dathlu y fuddigoliaeth, y waredigaeth gadarn sydd i ni yn Iesu Grist. Amen.